A dobro, gori, kaj, gori... Gadljivo gori. Gorio je Rim. Hoćeš li na Marko otkriti tajnu dobrog roštilja? Kontrola vatre. Znači šta pečeš, koliko treba peći. A što ti pečeš? Pa pečem sve odjednom pa nije baš najbolje. Znaš šta, uvijek zaboravim koliko je to organizacijski onak. Jesi tu što stavljala? Ja nisam ništa. Ne, ja sam samo papar i bože, sol i ulje. A tu ćemo samo luka staviti možda, aha. Di ovdje? Ovdje, da. Chimichurri. A je to točno? Evo pokažem. To su više začini. Silvek je stručnjak za to. Dakle, sastojci su aqua, ocat, voda, origano and ohas. Češnjak. Kaj znači ohas ono? Listovi. Ok, znači to nam je origano u listovima. Almolido, ajmolido. Ahimolido, to je mljevena paprika. A ne ova mljevena sitno, nego krupno. To nije ova naša barenska. Dobro. Perehil? Peršin. Peršin je to, ok. Kako? Peršin, perehil. Perehil. Pimenton extra. To je ljuta, kao ala baranska paprika. Imamo malo i baranske paprike, malo domaćeg u chimichuriju. Dobro, pimenta negra molida. Crni papar mljeven. I ima sad tu još svakakve stvari, ali ja mislim da je vrijeme za probati. Ja ću probati Markov umak. Plus chimichurri. Probat ćemo ga prvo solo. Probat ćemo naći s mesom. Možemo ovo prekriti solo. Imam ja ću već češnjakom iz Markovog vrta. Kako najljepše provesti vikend u druženju s prijateljima, uz fino meso, uz fino piće, uz fine salate, evo ga. Oni su puzali, plivali, trčali. S nama je i kuhar ove specijalne večere, ručka, doručka, Marko. I reci mi, jesi probao fino? Ne, fino je, kažu drugi, ja nisam probao, pa neću jesti ono kad sam ja skuhao. Da to i da mi probao nešto. Meni je bilo fino. Šta si jeo? Jeo sam one vješalice, kovasice. Napravio sam si kao čoripan argentinski. Bilo fino. Malo nam taj argentinski način objasni. Argentinski način je mit koji samo znamo Argentinci. To je to. Baš mi je ono puško veselje da smo se našli tu ovaj današnji lijepi dan, krasan dan, ono jest da malo ono prijeti kiša. A najvažnije nećemo biti žedni. Hara, tvoj komentar? Ja neću biti žedna, najela se jesam. Mogu vam samo poniti još pakračku rakiju. On a star, way up where the clouds are far behind. I will like them above, high above.